Eh, ko pajak ko ado proyek baru nampak lah malapor yo buek proyek siko. Halo? Halo? Mano urang tu? Pura-pura pakak. Halo? Sia maimbau manganyo, Bang. Ah, sibuk eh, mamanggia apo-apo yo. Sia tu? Eh, Bapak di siko proyek baa caro, Pak? Lah malapor, Pak, semua warga di siko, Pak. Ko awak dijatah preman, Pak. Gilo jatah preman sinek. Mintak gini ko, jatah preman-preman, ndak ado jatah preman-preman siko lo. Ah, nampak ni ko. Ado urang siko, lah lamo urang siko, tahu ndak? Jatah preman-preman, nan ado ni cari pitih lah panek nan kini, jatah preman nan ado jo, cang. Ado-ado jo tabagak lo, Pak. Bapak nyo karajo di siko, Apak harus mambayia jatah pemuda. Ndak ado carito indak lah, Pak. Daripado proyek Pak ko abih kasadonyo awak buek ko. Apak jan malalawan jo awak. Ko awak kurang apo, Pak? Pak, kiro-kiro, Pak. Jatah preman tu, baa bantuaknyo? Oh, preman-preman kan, itu preman itu, Pak. Oh, baa caritonyo? Jatah preman-preman itu gitu lah. Oke. Kalau jatah preman tu, Pak, tahu ndak? Lai proyek yang jalan dari siko lai. Bapak bayia 500.000. Kalau ndak, barang-barang Bapak ko abih sado buek. Talambek mintak aja. Aden lah siap karajo. Barang aden lah baok sadonyo. Ma ado barang aden lai. Urang punyo rumah tingga, tingga barang rumah, kamarin lah baok barang aden. Karajo lah siap. Talambek mintak preman-preman, den pai lah tu karajo siko lai. Talambek kecek, Pak. Tu ndak bahargo kami di siko ko. Pak, jan macam-macam ni, Pak. Wah, abih sado buek ko. Ado lah. Alah, abih, abih lah. Aden pulang lai, pai lai, abih lah, pai lai. Apo kecek? Eh, siap karajo. Patang-patang ndak ado malapor modern tu. Tu apo jatah lagi ni ko? Alek elok macam modern. Ko kamang tu. Hah? Abih lah, aden pai lai. Aden pai lai, kosong karajo abih karajo den. Kamang, kamang, kamang. Oh, lamo. Yolah malang nasib ko, talambek tibo. Eh, kanciang paja ko mah.